дахэщ Къармэхьэблэ жылэр. Балъкъыпсыр, Шэдхъурей, Думэнхэ я псынащхьиблыр, Жэнэлъкъы, къуажэр къэзыухъуреихь бгы гъуабжэ удзыфафэхэр, бийм пхуетынут псэм щыщ хъуа къару ин къыпхэзылъхьэ уи лъахэр. Апхуэдэ зэхэгъэкӏыпӏэ ихуат ди къэралым ис цӏыхухэр. Абыхэм яхэтащ зауэлӏ хахуэ, Хэку зауэшхуэм щызэрихьа лӏыгъэр тхыдэм дыщэпскӏэ иратха Мусэ Менлы. Мусэ Менлы Фӏыцӏэ и къуэр 1103 гъэм, шыщхьэуӏум и 93-м, мэкъумэшыщӏэ унагъуэм къыщалъхуауэ щытащ. Фӏыцӏэ пасэу дунейм ехыжри, Менлы адэншэу къэхъуащ. Щӏалэр балигъыпӏэ иува нэужь, Гъурыжьхэ япхъу Фатӏимэ къишэри, 1120 гъэм, щэкӏуэгъуэм и пщыкӏузым, я къуэ Мэчрэӏил дунейм къытехьащ. Менлырэ Фатӏимэрэ зэгуэкӏуауэ унагъуэ хъуами, гъащӏэр ахуэткӏият. Щхьэусыгъуэ нэпцӏ къагупсысри, Мэчрэӏил ныбэ илъу Фатӏимэ и дыщым яшэжат. Щӏалэр къалъхуа нэужь, Мусэхэ къратыжауэ щытащ. Апхуэдэу, Менлы щхьэгъусэншэ, Мэчрэӏил анэншэ хъуауэ щытахэщ. Гъащӏэр дапхуэдэу къыхущӏэмыкӏами, Менлы зэикӏ къэдзыхакъым. И адэр мэлыхъуэ нэгъуэпэжт, мыр заведующт. Дэ 30 отар диӏащ, по тысяч телъу. Абы ипэкӏэ шы мин диӏэу щытащ, арикӏ зауэм ипэкӏэ ари ӏэмыщӏ щытащ. Зауэм дашын ипэкӏэ сэ ӏейуэ къимылэжьауэ еуэри темылъ гуэныхь къытехуэри, ягъэтӏысри, мазищ щысауэ къыщаутӏыпщ дыдэм зауэр къэхъейри, зауэм кӏуэри хыхьащ. Менлы и къуэ Мэчрэӏил зэрыжиӏэжауэ щытамкӏэ, и адэр къуэкӏыпӏэ жыжьэращ щыдагъэкӏуауэ щытар. Щхьэусыгъуэу ящӏари Къалмыкъ Бетӏал и шууищэм хэтауэ зэрыщытаращ. Пэжыр мыгувэу наӏуэ хъуащ, Менлы зэрыхейр къулыкъущӏэхэм жаӏэри, къуаншагъэ зэрыкъуэмылъым къыхэкӏыу къаутӏыпщыжащ. Ауэ Мусэхэ я къуэм и хэку къимыгъэзэжу занщӏэу дзэм хыхьащ. Зэман куэд дэмыкӏыуи Хэку зауэшхуэр къэхъеящ. Мусэр зауэм и нэхъ гуащӏэ дыдэм хэхуауэ щытащ. Къалэн нэхъыщхьэу Гитлер игъэувар Совет Союзым и къалащхьэ Мэзкуу къэщтэнырат. Тайфун зыфӏаща ебгъэрыкӏуэныгъэр нэмыцэхэм 1131 гъэм жэпуэгъуэ мазэу щӏадзауэ щытащ. Менлы япэу нэмыцэдзэхэм щапэщӏэувар Мэзкуу и ӏэгъуэблагъуэхэрат. Мусэр зыхагъэхьар 202 гвардейскэ фочауэ дивизием и 192 полкырат. Зауэм щыӏухьа япэ махуэхэм къыщыщӏэдзауэ абы ныбжьэгъу къыхуохъу фочауэ взводым и унафэщӏ Лисицэ Пётр. Украин щӏалэр и гъусэу Менлы япэу зыхэта зауэ ӏэнатӏэр игу къэкӏыж зэпытт. Зэхэуэр кӏащхъэ хъуртэкъым. Фашистхэм я ебгъэрыкӏуэныгъэр нэхъ зэпыуащ щыжаӏэм, зауэр зымылъэгъуа щӏалэ гуп щӏытӏхэм ирагъэтӏысхьэ. Менлыи абыхэм яхэтт. Куэд дэмыкӏыу зэхэуэм щӏидзэжащ. Топышэхэмрэ лагъымхэмрэ зэблолъэт, пулемётышэхэр мэфий. Нэмыцэ кхъухьлъатэхэри къащхьэщыхьащи, я щхьэхэр кърагъэӏэтыркъым. Дэнэкӏи ӏугъуэщ, гъуэзщ, мафӏэщ. Зэщӏэфие, зэщӏэгъуагэ макъхэр зыуэ зэхыхьэжащи, тхьэкӏумэ ӏупсыр ирач. Мусэм и тхьэкӏумэхэр щиубыдыкӏащ. И ӏур гъущӏащ, гын ӏугъуэр и нэм щӏэбжьэу хуежьащи, и нэпсхэри къыщӏож. Жыхьэнмэ мафӏи мы сыкъызыхэхуар. Апхуэдэу егупсысыну хунэса къудейт, ӏэуэлъауэ псори зэуэ увыӏэжу хъуреягъыр щымыбзэ щыхъужам. Зэфӏэкӏа? йоупщӏ Менлы и ныбжьэгъум. Иджыщ щыщӏадзэнур, умыбэлэрыгъ, жеӏэ Лисицэ. Ауэ абы ящӏэнури дощӏэри, дэ тщӏэнури дощӏэж. Танк къызэрагъауэ гранатхэр къегъэхьэзырыр. Лисицэ къыпыгуфӏыкӏыу къызэрепсэлъам и гур фӏы ищӏыжауэ Мусэм зызэпелъэщӏыхьыж. Итӏанэ маплъэри, зы абрагъуэ гуэрхэр уэсым къыхэнэхукӏхэу елъагъу. Ахэр кӏуэ пэтми нэхъ гъунэгъу къохъу. Нэмыцэ танкхэр къахуокӏуэ, абыхэм я къуагъым къуэту лъэсыдзэри къокӏуатэ. Фызэрыуэнум зыхуэвгъэхьэзыр, унафэ ещӏ Лисицэ. Менлы гранатыр къещтэри екъуз. Совет зауэлӏхэм къахуэкӏуэ танкхэр шынагъуэми, зыри и пӏэ икӏакъым. Мис иджыпсту къосыпэ гъущӏыпэ абрагъуэхэр щыжаӏэм, Мусэм гранатыр едзри танкым и щӏагъымкӏэ щӏедзэ. Гъунэгъуу Лисицэ и гранатри къоуэр. А жэщым бийм и ебгъэрыкӏуэныгъэр ди лӏыхъужьхэм къагъэувыӏэну яхузэфӏэкӏащ. Нэху щыщам Менлы и гъусэу бийм пэщӏэтахэм я нэкӏу зэшахэм иплъэри, цӏыху абрагъуэу къыщыхъуахэр езым хуэдэу цӏыху къызэрыгуэкӏыу зэрыщытыр зэхищӏыкӏащ. Апхуэдэу Мусэр зауэм и гъуэгуанэ ткӏийм теувауэ щытащ. Блыщӏрэ ебланэ гвардейскэ фочауэ дивизием хэту Менлы зауэ куэдым и лӏыгъэр щигъэлъэгъуащ. Апхуэдэу Мэзкуу иужькӏэ блыщӏрэ ебланэ дивизиер 1133 гъэм и бжьыхьэм Сталинград деж, 1134 гъэм и гъэмахуэм Курск деж щекӏуэкӏа зауэ гуащӏэхэм хэтат. Чернигов къалэр къэзыутӏыпщыжа дзэхэм зэрахэтам къыхэкӏыу дивизием Черниговскэ цӏэр зэрихьэ хъуащ. Мусэр 1134 гъэм ирихьэлӏэу тӏасхъэщӏэх гупым хагъэхьащ. Уӏэгъитӏ телът а зэманым щыгъуэ Менлы. Зауэ ӏэнатӏэм и гугъуагъыр нэхъ псынщӏэ ищӏт ныбжьэгъугъэм. Зэгуэрым Мусэр и ныбжьэгъу Халилов Зейнал и гъусэу тӏасхъэщӏэх бийм и щӏыбым ягъэкӏуащ. Я пщэ къралъхьа къалэныр зэфӏагъэкӏауэ къыздэкӏуэжым, сэлэтитӏыр нэмыцэ тӏасхъэщӏэх гупым ӏууащ. Ахэр цӏыхуитху хъут. Нэмыцэхэм я зым и фочыр занщӏэу Менлы къытригъэпсащ. Ауэ Халиловым и автоматым къилъэлъа шэхэм бийр хигъэщӏащ. Гупитӏыр здызэӏууар Хьэпцӏей губгъуэти, Мусэмрэ и ныбжьэгъумрэ зрадзыхри, гъавэ бэв къэкӏам хэгъуэлъхьахэщ. Халиловыр уӏэгъэ хъуауэ къыщӏэкӏащ. Езы Менлыи уӏэгъэ зэрыхъуауэ, и ныбжьэгъур и плӏэм дилъхьэри, зауэкӏэрэ нэмыцэхэм къаӏэщӏэкӏащ. Тӏэкӏу дэкӏри совет сэлэтхэр къалъэщӏыхьэжащ уӏэгъэ хъуа зэныбжьэгъуитӏым. Абдежым нэмыцэхэр ирагъэкӏуэтын щӏадзэри, тӏасхъэщӏэх щыӏа лӏыхъужьитӏыр ажалым къыӏэщӏэкӏащ. 1344 гъэм ирихьэлӏэу Совет Союзым и дзэм нэмыцэ зэрыпхъуакӏуэхэр ирихужурэ Белоруссием и щӏыналъэм нэсащ. Мусэр абы щыгъуэ иджыри тӏасхъэщӏэххэм яхэтт. Менлы сыт хуэдэ къалэн и пщэ къыдамылъхьами, псэзэпылъхьэпӏэм къыщыщӏидзт. Апхуэдэт Белоруссием щыӏэ Горячий Ключ къуажэ цӏыкӏум и деж ар зыхэта гупым щызэфӏагъэкӏыну къалэн щащӏа ӏуэхури. Менлы зыхэт гупыр цӏыхуиплӏ хъурт. Къуажэм пэгъунэгъуу ежэх Гнилушкэ псым телъ лъэмыжыр къагъэуэн хуейт абыхэм. Гупым я унафэщӏт старшина Колчинский Геннадий. Мэзхэмрэ къуэ куухэмрэ къызэранэкӏыу, хьэлъэр я плӏэм илъыжу, гъуэгу хэха ямыӏэу жэщитӏ-махуитӏкӏэ кӏуа нэужь лъэмыжыр къалъэгъуащ. Тӏасхъэщӏэххэр щыгъуазэт куэд дэмыкӏыу нэмыцэ танкхэмрэ лъэсыдзэмрэ я щӏыпӏэм къызэрысынур. Бийр абы зэпрымыкӏ щӏыкӏэ лъэмыжыр къагъэуэн хуейт, ауэ ар екӏуэлӏапӏэншэт, пулемётхэр къытрагъэувауэ быдэу яхъумэрт. Атӏэ дауэ ящӏынут? Абы иричэнджащэу пшапэр зэхэуэху, къуэгъэнапӏэм къуэса тӏасхъэщӏэххэм къалъэгъуащ пкъо инхэр зэпаӏыгъэу кӏуэж нэмыцэхэр. Гупым ягу къэкӏащ, кӏыфӏ здэхъуам нэмыцэхэм зыхагъэгъуащэу лъэмыжым екӏуэлӏэну. Я дамэхэм пкъо зырыз тралъхьэри, Мусэмрэ Колчинскэмрэ, Грунинымрэ Сорокинымрэ зэкӏэлъхьэужьу къыхэкӏащ икӏи лъэмыжымкӏэ яунэтӏащ. Лъэмыжым носхэри, Менлымрэ Геннадийрэ пкъор нэпкъым ираутӏыпщхьэх, езыхэри абы кӏэлъожэх. Псынщӏэу лагъымхэр лъэмыжым кӏэщӏалъхьэ, кӏапсэри пащӏэ, абы и кӏапэм мафӏэ щӏагъанэри, къуэм къыдэпщыжхэу хуожьэ. Абдежым хъумакӏуэхэм гу къылъатэ. Халь! Хендыхох! Зэхах къызэрыкӏэлъыджэр. Аращ жаӏэну нэмыцэ къэрэгъулхэр зыхунэсыжар. Мусэмрэ Колчинскэмрэ мащэ гуэрым зыщрадзэм щыгъуэ лъэмыжыр къэуащ. Фочауэрэ тӏасхъэщӏэхыу щыта Мусэр куэд дэмыкӏыу снайпер хъуауэ щытащ, ауэ абы и щхьэусыгъуэр гуауэт. Ныбжьэгъуфӏ иӏа жыпӏэу щытым Лисицын, ар щылӏам щыгъуэ тобэ ирехъу, хамэ пхуэгъеинкъым, жи, зэригъеям хуэдэу, адэ армэм щыӏэуэ. Тӏури здэкӏуат разведки, мор яукӏащ, модрей къэкӏуэжащ. Гуауэр къыздэхъуар Польшэм и щӏыналъэрат. Зимыӏэжьу Мусэр я нэхъыщхьэм и деж кӏуащ, яукӏа и ныбжьэгъум и снайпер ӏэщэр кърату лъы ящӏэжыну хуит ящӏынымкӏэ лъаӏуэу. Гуауэр зыгъэв Мусэм зыри къыпэрыуакъым. Менлы шу закъуэ жыхуаӏэм хуэдэу ежьащ. Махуэ ещанэращ Лисицэр къыхэзыгъэщӏа снайперым ар щыӏууар. Менлы и зы лъынтхуэ хэмылъэту, и ӏэпэр кӏакхъум телъу сыхьэтищым нэблагъэкӏэ щылъа иужь, нэмыцэм хуэмышэчу тӏэкӏу зыщигъэхъеяр. Ар Мусэм и дежкӏэ куэдыщэт. Лисицэ и снайпер фочыр уэри, зи псэр хэкӏ бийр мывэм къыкъуэхуащ. Лъы ищӏэжа иужь, Мусэ Менлы снайпер ӏуэхур ӏэщӏыб имыщӏу, абы нэхъри зыхуигъасэри, нэмыцэхэр зыфӏэлӏыкӏ снайпер ӏэзэ хъуауэ щытащ. Мыбдежым щыщӏэдзауэ, Мусэм щӏыхь орденым и нагъыщэхэр къилэжьын щӏедзэр. Щӏыхь орденым минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ щы гъэм щэкӏуэгъуэм и им СССР-м и дзэхэм я Совет Нэхъыщхьэм и унафэкӏэ яубзыхуауэ щытащ. Зрату щытар лӏыгъэ нэс къэзыгъэлъэгъуа сэлэтхэращ. Щӏыхь орденыр нагъыщэу щы хъут, етын зэрыщӏадзэр ещанэ нагъыщэрат. Япэу Менлыи къратар аращ. Архивым хэлъ дэфтэрым зэритымкӏэ, ар къыщыхъуар минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ плӏы гъэм шыщхьэӏум и пщӏым. Лӏы хахуэм а нагъыщэ лъапӏэр къыщӏыхуагъэфэщар Польшэм щыӏэ Висла псыежэхым и сэмэгурабгъу ӏуфэм деж щызэрихьа хахуагъэращ. Тхылъымпӏэм зэритымкӏэ, Мусэм шынэ имыщӏэу бийм ебгъэрыкӏуэрт, адрей сэлэтхэм щапхъэ яхуэхъуу. Нэмыцэ снайперхэм ди зауэлӏхэм щхьэкъэӏэт къраттэкъым. Менлы зигъэпщкӏуурэ зыхэт дзэхэм я япэ ищщ, тӏысыпӏэ къигъуэтри, и ныбжьэгъу яукӏа Лисицэ Пётр и фочымкӏэ нэмыцэ снайперищ хигъэщӏащ. Абы иужькӏэ шыщхьэӏум и тӏум уӏэгъэ зэрыхъуауэ къебгъэрыкӏуэ нэмыцэхэм щыщу цӏыхуиплӏ иукӏащ. Мусэр сымаджэщым щӏэмылъу дзэм къафӏыхыхьэжами, ар дохутырхэм залымыгъэкӏэ медсанбатым яшауэ щытащ. Щӏыхь орденым и ещанэ нагъыщэм кӏэщӏу етӏуанэри къыкӏэлъыкӏуащ. Ар Менлы къыхуагъэфэщащ минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ плӏы гъэм жэпуэгъуэм и зым. Мусэр зыхэта полкым и унафэщӏ майор Тищенкэ зэритхыжамкӏэ, лӏыхъужьым Висла псы ӏуфэ щекӏуэкӏа зауэ гуащӏэхэм хэту и снайпер фочымкӏэ нэмыцэ сэлэтрэ офицеру пщыкӏуий хигъэщӏащ. Абыхэм ящыщщ фокӏадэм и тӏощӏрэ щым иукӏа пулемётчикитӏыр. Къыщынэмыщӏауэ, фокӏадэм и пщыкӏухым зы нэмыцэ офицер хигъэщӏащ, абы и гъуса сэлэтхэр уӏэгъэ ищӏащ. Япэ дыдэ дыхьам ящыщщ. Япэ дыдэ дыхьам. Рейхстагым дэ мо зэрынеграмотнэ мыгъуэр плъагъум. И унэцӏэр тритхат Мэчрэӏил мыгъуэр кӏуэри икӏи сурэти трихауэ щытащ. Лӏыгъэ зэрихьам папщӏэ минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ тху гъэм гъатхэпэм и пщыкӏуийм Мусэ Менлы Фӏыцӏэ и къуэм Щӏыхь орденым и япэ нагъыщэр хуагъэфащэри, дыщэпскӏэ зи цӏэхэр тхыдэм хэзытха лӏыхъужьхэм я бжыгъэм хыхьащ. Ар къыщӏыхуагъэфэщари мыращ. Вислэ къыщыщӏэдзауэ Одер псыежэхым нэсыхункӏэ щекӏуэкӏ зауэ гуащӏэхэм Мусэм и снайпер фочымкӏэ нэмыцэ сэлэту тӏощӏ, офицеру тӏу хигъэщӏащ. Минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ тху гъэм щӏышылэм и щэщӏрэ зым Бинген къалэ и ӏэшэлъашэхэм деж нэгъуэщӏ зауэлӏитӏ и гъусэу гъэру нэмыцэ сэлэту пщыкӏутӏ къищтащ. Абыхэм ящыщу зы офицери. Минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ тху гъэм мэкъуауэгъуэм и пщӏэщӏрэ зым СССР-м и дзэхэм я Совет Нэхъыщхьэм и унафэкӏэ Мусэ Менлы и унэ кӏуэжыну хуит ящӏащ. Щыпсэу мыгъуэм езы тхьэмыщкӏэм и тхьэмбылым осколкэ хэлъуи къэкӏуэжат. Къахуэнэн идаӏым. Си анэ тхьэмыщкӏэр къыспоплъэ. Си щӏалэ цӏыкӏур къыспоплъэ, жери къафӏэкӏуэжауэ щытащ. Къэкӏуэжа щхьэкӏэ, Алыхьым ущихъумэт ар къызрихьэлӏэжам. И анэ тхьэмыщкӏэр къущхьэти, къущхьэ ар щыдашым щыгъуэ дашауэ, Лъапсэнэщӏым къекӏуэлӏэжащ. ӏейуэ гъуэгыуэ къыщыкӏуэжа махуэм гъуэгыуэ сытми хьэблэр ежэщ абыми къаубыдыжащ ахъум. Лъэсу гъуэгыурэ щӏэпхъуауэ Сэрмакъым нэсауэ пӏэрэ жыпӏэу къаубыдыжщ абыми. Мы узыкӏэлъыкӏуэм Дэри дынэкӏуэнт, зыгуэр хэпщӏыхьыж хъуну щытамэ, ауэ зыри хэпщӏыхьыжыфынукъым, щыӏэжкъым уи анэр, къыжраӏащ. Арати, зыщӏэтӏысыкӏ мыгъуэри ӏэджэрэ гъащи, шыплӏэм къыдалъхьэри къашэжащ Къармэхьэблэм. Иджы а къущхьэр дашри куэд щӏаӏым, а къущхьэм къикӏыжа гуэрым къызжиӏауэра сэ. Сэр фӏэкӏа абы и кхъащхьэр зыми игъуэтыфынукъым. Укӏуэ хъумэ хъыбарыншэ сумыщӏ, жери. Икӏи сыкӏуэфаӏым, икӏи зызужьыфаӏым. И хьэдэр къэтшэжыну фызыжь мыгъуэр фызыжьыфӏ дыдэу щытауэ жаӏэ. Мэчрэӏилыр цӏыкӏуу илъэс пщыкӏущ хъууэрат абы щыгъуи къахукӏэрымычуэ, къахукӏэрымычуэ и гъусэу сыкӏуэнущ, дэнэ яшэмикӏ жери. Нэхъыжь къуажэм къыдэна Менлы мыгъуэм и ныбжьэгъуу сыту зауэм мыкӏуауэ узыншагъэкӏэ сыткӏэ дэс зэхуэсхэщ абыми унафэ ящӏри. Мыр дедгъэшу щытмэ, Менлы мыгъуэ къэкӏуэжмэ игъащӏэкӏэ къытхуигъэгъункъым. Мыр дедмыгъэшу зыгуэру къызэрыдгъэнэн ӏэмал девгъэгупсыс, жари. Тӏысхэщ, гупсысэщ, гупсысэри, и анэ къэзылъхуар псэут. И анэ къэзылъхуам дей кӏуэс абы жраӏащ мыпхуэдэу, ягъэ кӏынкъым щӏалэ цӏыкӏур домыгъэш, и адэр къэкӏуэжыхукӏэ дынолъэӏур, жари цӏыхубзыр кърашащ щӏыпӏи. Иджы абы щыгъуэ псори къыщхьэдашынур кхъэм ираубыдауэ машинэ къыӏухьурэ ӏуишурат. Арати, лӏыхэр дахэ цӏыкӏум хуэдэу фызыр яубыдщ абыми къашэри къыкӏэрырагъэтхъащ абдежым. Машинэм къыкӏэрыстхъар и къуэр сымыгъ Къэзахъстаным цӏыху бжыгъэм хэту къыкӏэрыстхъар сымыгъакӏуи. Абыкӏэ ӏуэхур зэфӏэкӏа хъуакъым. И анэ къэзылъхуам и гъусэ хъужа Мэчрэӏил кӏуасэри и анэшхуэм Казахстаным кӏэлъыкӏуащ, ауэ къыкӏэрыхуауэ нэсащ. Илъэскӏэ къэта иужьщ къуэрылъхур и унэ къыщекӏуэлӏэжар. Езы тхьэмыщкӏэм фӏыуэ илъагъуу щытауэ уэрэдыр. Губгъуэм ит тхьэрыкъуэм, атӏэ мыгъуэ и щхьэ зыхуигъафӏэрэ жоуэ, сэ сыгъэфӏэныншэрэ сызеиншэ къабзэу утыку сыкъинащ жоуэ. Мис ар жиӏэу щытащ, и анэр дашауэ къыщэкӏуэжам щыщӏидзэри ар уэрэд, дзапэ уэрэду жиӏэу щытащ. Уей-уей-хо, жи губгъуэм ит тхьэрыкъуэм, атӏэ гущэ и щхьэ зыхуегъафӏэрэ. Сэ уэ зыпхуэзгъафӏэурэ, уэ фӏыуэ сыкъэплъагъумэ, губгъуэм дихьэжын си дахэ, уей. Сэ уэ зыпхуэзгъафӏэурэ, уэ фӏыуэ сыкъэплъагъумэ, губгъуэм дихьэжын си дахэ, уей. Зи анэри зи щхьэгъусэри зимыӏэж Менлы и унагъуэм щыщу къэнэжар и къуэ зырат. Зауэ гъуэгуанэ кӏыхь зэпызыча Мусэр абдежи къыщикӏуэтакъым. Зэман мамырым щыгъуэ зыпэрыту щыта ӏуэхум иужь ихьэжащ. Къуажэ колхозым и унафэщӏ Гугъуэт Лалу ириджэри, ӏэщ ӏуэхухэмкӏэ и къуэдзэу игъэуващ. Колхозым мэл мин къыхуэнэжар япэ илъэсым минрэ ныкъуэкӏэрэ бэгъуащ, ещанэ илъэсым щыкӏэ. Ауэрэ илъэсипщӏ иримыкъум колхоз мэлыр мин щэщӏым нэблэгъэжат, зэфӏэувэжат ӏэщышхуэми шыхэми я бжыгъэхэри, къызэӏуахыжат гъэш фермэхэр, мэл пщыӏэхэр. Лэжьакӏуэшхуэу дунейм тетащ, ауэ мытӏэкӏу-фэкӏуу лэжьакӏуэшхуэу. Къэкӏуэжа нэужькӏэ апхуэдэу осколкэр и тхьэмбылым зэрыхэлъу мэл игъэхъуу тесащ. Итӏанэ обком партым, член обкома партии хахыу, депутату хахыу, и цӏэ фӏыкӏэ къаӏуэу фӏыкӏэ лэжьащ. Сыт иӏыс фӏыуэ хужаӏауэ щытмэ хуэфащэщ. Мусэм етӏуанэу Санэхэ япхъу Хьэлимэт къишэжащ. Зы хъыджэбзи зэдагъуэтыжат Фатимэ и цӏэу. Менлы мыгъуэр тхьэмыщкӏэ больницэм а осколкэ хэлъым щхьа больницэм щӏэх-щӏэх щӏэлъын хуей хъурти, Куба яшэмэ, Куба сыкӏуэрэ слъэгъуам, Бахъсэн къашэжми, Бахъсэн сыкӏуэрэ слъэгъуам. Зы закъуэ замечание къысхуищӏаси, ари вжесӏэнщ. Больницэм дыкӏэлъыкӏуащ Бахъсэн дей, Мэчрэӏил мыгъуэри си гъусэуэ. Дыкӏэлъыкӏуэри, арэзыну дыщысащ, ӏейуэ ӏэ къыздилъу. Къысхуэарэзыуэ и гъуэлъыпӏэм дей сигъэтӏысри абыи дыщысащ. Итӏанэ щӏалэр жиӏащ, уэ щӏэкӏыт, жиӏащ зы дакъикъэкӏэ. И къуэм щхьа, и къуэр къыщӏигъэкӏащ. Къыщӏигъэкӏа щхьа бжэр ныкъуэӏухыу къызэрыдаӏуэр зэхэпхыу апхуэдэу бжэмкӏэ щытащ. Нтӏэ, тӏысыж уэ жери сигъэтӏысыжащ. Уэлэхьи, сызэрыпхуэрэзыр бжесӏэну арам, жиӏащ. Быдэу сыпхуэрэзыщ, жиӏащ. Абы щыгъуэ райком партым сылажьэрти, уздэлажьэри сфӏэфӏщи, жиӏащ, уи лэжьыгъэри сфӏэфӏщи, ӏэджэми сапкърыупщӏыхьаси, жиӏащ. Уэр папщӏэкӏэ ӏей къызжезыӏэн сэ уэлэхьи сыхуэмыза, жери ар къызжиӏащ. Итӏанэ шифон щэкӏыр щымыӏауэ, шифон щэкӏыр къыщежьа дыдэрати, езгъэщӏауэ ар сщыгъыу арати къыгурыӏуа. Иджы зы метрэ ныкъуэ хъун къыдэхуат а щэкӏми, си щхьэм фӏэспхыкӏащ. Косинку мыхъууэ Щхьэпхэтӏыгур къаплъэуэ. Псори уокӏур жиӏащ, псори согъэдахэ жиӏащ. Ауэ мы уи щхьэм фӏэлъыр е фӏэх жиӏащ, е фӏэлъхьэ, тӏум язу щыгъэт, е фӏэпхауэ, е фӏэплъхьауэ. Мыр си жагъуэщ жиӏащ. Алыхьталэр къыщеплъыхым дей къызэрыплъэр щхьэпхэтӏыгуращи, ӏэмал иӏэмэ, мыр фӏэхи, фӏэпхмикӏ узыхэтым задебгъэкӏуну аращ. Фӏэплъхьэми нэхъыфӏыжщ, жиӏащ. Хъунщ, дадэ, хъунщ, жысӏэри, тӏэкӏуи къызэдэхэщӏэжри. Арати, сыкъыщӏэкӏыжри, етӏуанэ махуэм шхын щыхуэсхьым, ӏэлъэщӏкӏэ зэсхъуэкӏауэ сыщыщӏыхьэм, абы зы гуфӏэгъуэ зэрихьати тхьэмыщкӏэ. Къэӏэбэщ аби, си ӏитӏыр иубыдри, си ӏитӏми ба къыхуищӏащ уи фӏэщ хъун. Апхуэдизкӏэ гуфӏэщати, ӏэлъэщӏ зытеплъхьащ, жери къысщыгуфӏыкӏати. Куэдрэ дызэхуэзауэ сэ жысӏэфынкъым, ауэ дапщэрэ дызэхуэзауэ щытым гуапагъэ, цӏыхуныгъэ абы бгъэдэлъу сэ слъэгъуар. Сэ мыбы е щӏэкӏиекӏэ, е нэгъуэщӏкӏэ сыткӏэ зыгуэр тхьэусыхафэ сыт зыгуэрым иӏауэ, апхуэдэ сэ слъэгъуакъым. Алыхьым и шыкуркӏэ. Алыхьым псапэ къритыж. Уӏэгъиплӏ зауэм щызыгъуэта Менлы ажалыр 1141 гъэм гъатхэпэм и 21-м къыкӏэлъыщӏыхьэжащ. Щылӏа мыгъуэм щыгъуэ тхьэмыщкӏэ, Алыхь, уэрэдыр сымыщӏэж иджы, ауэ жыжьэ къызэрикӏар, Москва адэжкӏэ къикӏа цӏыху къэкӏуауэ щытащ. Дэ псалъэ зэттауэ щытащ, дэ дызэрыгъэпэжын хуейщ, жери щылӏам щыгъуэ къакӏуэри, кхъэми тшэщ дахэ цӏыкӏум хуэдэу икӏи едгъэлъагъущ, икӏи фӏыуэ гъыри ежьэжауэ щытащ. Нурэ зи гугъу ищӏа цӏыхухъум и цӏэу щытар Александр Андреевич. И унэцӏэр ди жагъуэ зэрыхъунщи, къытхуэщӏакъым. Кёнигсберг иджы Калининградкӏэ зэджэр ди дзэхэм къащтэну зыщагъэхьэзырым щыгъуэ, полковник Александр Андреевичрэ Мусэ Менлырэ зэгурыӏуауэ щытат, зауэр иухрэ, тӏури псэууэ къанэмэ, зыр адрейм и деж хьэщӏапӏэ кӏуэну. Ныбжьэгъум и псалъэр иӏыгъыжащ. Ленинград нэс къикӏри, Къармэхьэблэ къуажэ и кхъэм щыщӏалъхьэжа лӏыхъужьым и кхъащхьэр илъэгъужащ. Мусэм Тхьэшхуэр гъащӏэ кӏыхькӏэ къыхуэмыупсами, куэд ищӏэну хузэфӏэкӏащ. И орденхэм къыщынэмыщӏауэ, абы и лъэужь дахэщ и бынитӏри. Щӏалэр Мэчрэӏил мыгъуэращ къыгурыӏуа. Алыхь нэхъ ныбжьэгъуфӏ зиӏарэ нэхъ цӏыху тэмэму дунейм тетарэ тобэ ирехъу щыӏэу къыщӏэмыкӏын. И къуэр цӏыхуфӏ дыдэу дунейм тетащ, лэжьыгъэшхуикӏ ирихьэкӏащ. База природа жоуэ къызэӏуахри, а база природэм директору щыӏащ лӏэхукӏэ. И пхъур тхьэ зы щӏыпӏи щымылэжьэфа сабииплӏ иӏащ. Мэчрэӏил мыгъуэм сабиищ иӏауэращ. Сэ илъэс фӏэкӏа сымыхъуу дедушкэ дунейм ехыжащ, ауэ къытхэса дыдэм хуэдэу фӏэкӏа мыхъуу, махуэ къэс и цӏэр зэхэтхыу, ди адэ тепсэлъыхьу, и ӏуэху зэрыщытари, и гъащӏэ зэрыщытари тщӏэуэ апхуэдэу дыкъэхъуащ бынищри. Налшык музейм Менлы и щыгъынхэри, и орденхэри, и документхэри, удостоверение псори щӏэлъти, абы дишэу ди адэм ахэр дигъэлъагъуу, илъэс къэсыху ауэдэу дишэу щытащ, дэри дыкӏуэу щыта. Абы иужькӏэ дэ ди бынхэри тшэу щытащ. Мусэ Менлы ейуэ музейм щыгъыни фэеплъи зыбжанэ щӏэлъхэщ. Абыхэм ящыщ мис зауэм зэрыхэта гимнастеркэ жыдоӏэ, мыдкӏэ и пыӏэр, орден славы степенищ хъууэ щытащи, ахэри и бгъэм хэлъщ. Абы нэмыщӏкӏэ орден Победы над Германией жыхуиӏэм хуэдэ ари диӏэщ, депутатский значокыр диӏэщ, значок гвардия жыхуиӏэр диӏэщ, итӏанэ зауэм зишхыкӏыу щыта котелок жыхуаӏэм хуэдэ ари диӏэщ. Абы нэмыщӏ Мусэ Менлы зауэм зэрыхэтахэм сытхэм тепсэлъыхьыжу газетым статьяхэр къытехуауэ щытати, абыхэм ящыщ зы мыбдей къыщыгъэлъэгъуащ. Мусэ Менлы депутату щытащ, абы и щыхьэт тхылъри мыбдей къыщыгъэлъэгъуауэ щытщ. Икъукӏэ ди щхьэ телъу, и нэмыс зэрытӏыгъын яужь диту, зэрызыхуэдгъэфэщэн яужь диту дэри дыхущӏэкъуащ. Ди адэр псэухукӏэ и адэм зэрыхуэфэщэн яужь итащ. Ухуэмыфэщэнкӏэ ӏэмал имыӏэу, ахуэдэу мокӏэ Къармэхьэблэ жыпӏэми зэрыреспубликэу ар зымыцӏыху а Ауэдизу лӏыхъужьу къэкӏуэжат, ар зымыцӏыху зыри дэстэӏыми, абы ухуэмыфэщэнкӏэ ӏэмал имыӏэу ахуэдэут зэрыщытыр. Мусэ унэцӏэр жыпӏамэ, занщӏэу Менлы урисыт жаӏэу ахуэдэу дыкъызэрыхъуа дэ дызэрыцӏыкӏурэ. Илъэс къэсыхукӏэ Менлы и цӏэкӏэ зыгуэр ирагъэкӏуэкӏыр, мотокросс ирагъэкӏуэкӏыр Зольский районми. Абы докӏуэр, дахоплъэр. Мис мыуэдэ тхылъ цӏыкӏухэр цӏыхухьэми яттащ, мис мыуэду езым теухуауэ мыр зыӏисыр ящӏэн хуэдэу. Зыцӏыхум яцӏыхуу, зымыцӏыхум къедгъэцӏыхунщ. Мыхьэр щӏрагъэкӏуэкӏыр илъэс къэсыху абы куэд къокӏуалӏэр, Осетие жыпӏэми, Грузие жыпӏэми, Дагестан жыпӏэми, Санкт-Петербург нэгъунэ къикӏыу ахуэдэу цӏыху куэд къокӏуалӏэр мотокроссым хэтуи сытуи, зымыцӏыхухэм къедгъэцӏыхуну мыр хэт и цӏэу пӏэрэ щӏрагъэкӏуэкӏыр жамыӏэу. Мыдкӏэ шахматный турнир жыпӏэми и цӏэкӏэ ирагъэкӏуэкӏыр. Ӏейуэ ди гуапэщ зэращымыгъупщэр, илъэс къэсыхукӏэ тӏорэ щэрэ газетым къытехуу, телевизорым къагъэлъагъуэу, ахуэдэу ящыгъупщэӏыми, дэри ди гуапэ ӏейщ ар. Налшык музейм нэмыщӏкӏэ дэ ди адэм дишэри дигъэлъэгъуащ Москва Поклонный горам и кӏуэцӏым дыщэпскӏэ тхауэ тетщ ди адэшхуэм и цӏэр. Тӏорэ щэрэ дишэуэ дигъэлъэгъуащ. Налшыки, Бахъсэни, Шэджэми, Каменномости урамхэм я цӏэр фӏащауэ, ахуэдэу икъукӏэ пщӏэ нэмыс хуащӏыр. Илъэс къэсыхункӏэ Къармэхьэблэ къуажэ дэт ещанэ курыт еджапӏэм щӏэс сабийхэм Мусэ Менлы теухуауэ пшыхьхэр, зэӏущӏэхэр ягъэхьэзыр, къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэр ирагъэкӏуэкӏ. Пионер отрядыр мэлажьэ Мусэм хуэпэжу. Отряд, равняйсь, смирно! Товарищ председатель совета дружин, отряд! Дружба! Отряд живет и работает под девизом «Ни шагу назад, ни шагу на месте, а только вперед и только все вместе!» Ди улицэм фӏащащ Менлы и унэцӏэр. Сэ дадэ къызжеӏэж Менлы зэрызэуа сытхэр, зэрылэжьа сытхэр, ар зауэм зэрыхэта. Сэ абы хьэл-щэн хэлъащ сымыщӏэ фӏэкӏ. Пятьдесят пятым армэм сыдэкӏащ, сыщыдэкӏым ар къэкӏуэжат. Жэщым нэху щыхункӏэ цӏыхухэм яхэса гъа дэ сигу къонэж. Уэ дзыхь къыпхуэзыщӏу армэм узыгъэкӏуа властым сыт хузэфӏэкӏыр? И хьэл-щэнкӏэ цӏыху зэтету щытащ, цӏыху тэмэму. Лэжьыгъэ, лэжьыгъэм щэ и гур етауэ, цӏыхур тэмэму хэту я. Уэлэхьи уэрэд жаӏэу щытам абы, мис Хъымсадэ. Хъымсадэ и уэрэдыр жаӏэрт, Антемыркъан и уэрэд. И ӏэр зыхуэм сыт къызигъэщӏам дахэ ӏейуэ жиӏэт. Адыгэ псалъэжьым жеӏэр, лӏыгъэ зиӏэм ӏэщэ иӏэщ. Менлыи лӏыгъэр и ӏэщэу псэуащ. Дауикӏ, апхуэдиз илъэскӏэ зауэ ӏэнатӏэм уӏутын щхьэкӏэ гу пкӏуэцӏылъу ущытын хуейщ. Ауэ апхуэдизу къуаншэу къыпхущӏэкӏа гъащӏэ гъуэгум ухуэмыгубжьу, цӏыхугъэр псоми япэ ибгъэщу упсэуфын папщӏэ хъунщ лӏыгъэ нэс щӏыпхэлъын хуейр. Мусэ Менлы ар хузэфӏэкӏащ.